ngasi numida waram phongkiba tongan Manipuri sifongsinga masung thokiba thawdo wathoksingdagi maruebi ipausing miyamna thamjagi ahanmada kanglipaki mera newsdagi khongbasarga singda khongba namadi kharam baifaida nomai kapnabagi thawdokta Kuki Militant anisire kautuktagi Kuki Militant singna bomb amali nomai kap tharaktuna landarakre Imphal West District ki Harautela amadi kautrukna singba mafam singda Kuki Militant sing asauba Makol saduna lairi haiba khanglabasu Manipur lengana takthoknabagi thabak paikhatana lairakpadagi ngasi Kuki Militant singna hairiba mafam sing asidagi singda khongbanda kharam wifi hana lumduna lairamba Kuki Militant singna nomai kapsinduna landa harakpadagi khulnga giba khunja sing anigi marak akan mongna nomai kapnakre nomai kapnabagi thawdo odur Kuki Militant ni haina singnaba mi ani thawdok thokpham sire hairi laikhidrab Kuki Militant ani edugi maming henmilen Baifai apokpa luntilan baifai kawi laimakhong mission bang amadi thangmilun hangsing apokpa lunkhongam hangsing kawi Kangpopi district ki Sarpramena police station ki manungsana laiba khunko village takin hari ngasi numai kapnabagi thawdo adu kharam baifai Harautela amadi kopsa khul ki marak thokibani mafam asida hana lumduna laiba matik sana khulai paiba Kuki Militant sing numai kap thoraktuna mitei kul attack sa tarkibani Madura kulnga klibasing handro nomai kapata Kuki Militant ni hairiba miyo NAC laikitabani hari pausna hai thawdo asi thokraba matungna mafam madura masing yamlaba security force thamjinki adubu ngasi nongthulpung 2:45 taba matamda kautruk sing mathaktagi Kuki Militant sing amuk hana masing khangdan nomai amadi bomb na singba kaptharaktuna akan mon attack sa tharakre makatana akan mamona Kuki Militant sing nomai amadi bomb kaptharakli basing asi ayuk pung 10 taba matamda singda khongban amadi kharam baifai ta nomai kapnabada Kuki Militant ani sikiba sigi laman khumbo ina satharakpa oigani hari nongthilpung 3:30 taba phawa Kuki Militant sing nomai amadi bomb makatana kaptharaki thawdo sita misi mina amadi aso apan kya yamna yawbagi haibadugi chapsaba pau phangba ngamdri haina su pau sita makatana palakli atopa pawmana Kuki Militant ani gi misi CoTu na yaningdaba phongdoktuna Kangpopi district emergency shutdown Laothokhre Kangpopi district ki manungsana laiba lairol amadi konsa khulani gi marakta mitei khulai paibisna Kuki khunja misamani haibadi laimakhong minsan bengdagi hinmelen baifai amadi Kangpopi district ki Sarpramena police station gi manungsana laiba khunko village tagi thangmilun hangsing apokpa lonkhongam hangsing bu tamthibo mongna nomai kaptuna hatkiba committee on tribal unity CoTu na akan mongna yaningdaba phongdokpaga loinana khudaktagi Kangpopi district pumba emergency shutdown Laothokhre CoTu na media ra thadorokba serola man hairibadi thawong sipali belenga asna Kuki jausingi mathakta satharakpa thawong gi sarwamani mitei khulai paibisuna leptana satharakliba thawong union home minister da atupa matamna miyeng sangbaga loinana political separation pigadabani CoTu na sathariba emergency shutdown asida media emergency amadi CoTu gi unit sing konsiloi haideni su pausda makhatana palakli atopa pawmana miyoyama kidnap tawduna pukre khulai paibisna dukan ama lut tawduna lupa lakh ani henbagi senpham laukhre ngarang numidang pung 5:45 taba matamda masakhangdaba maruti benama tongduna lakpa khulai paiba miyoisingna Miyama nomai sindona namduna kidnap tawduna pukre hari hairiba thawdo si Andhra police station gi manungsan ma yairipo azad kholai tengara numidang thokibani sakhangdaba nomai paiba miyoi singaduna nomai sindona phaduna pukraba miyoi dugi mami MD Sahid Sainipugumanga apokpa MD Abdullah kawi yairipo to di haldagini miyoi si yairipo azad kholai de dukan phaman hari sakhangdaba khulai paibisuna kidnap tawkiba aduga mari leinana Andhra police station na case ma lokotkibaga loinana makhatana thiba humbagi thabuk sathari pauksi isina thajabi yaba mafamdagi phangma paugi matunginadi yaripok e azad kholai gi akoibida lairiba dukan sing laholup amana sale gi demand tarapale thawdo oduga mari leinana MD Sahid phakhiba oiramba yai haina sinari sapsaba paudi phangma ngamdri nakalamuramda sakhangdaba khulai paibisna dukan ama lut tawkhre hairiba thawdo asi ngasi ayuk pung 10:45 taba matamda Imphal East District Irilbung Police Station ki manungsanba Irilbung Bazar da leiba cement yonba dukan amara thokibani hari thawdo asi gi matangna press na police tagi phangma pawgi matungina angauba masugi venue car amada tongduna lakpa khulai paiba mi mangana dukana du sanglalaga
nongmai sendon da dukan adudagi lupa lakh ani lising yangkai lauraga makoina tonglakpa car aduda nan thoktuna satkre hairina su pausda makatana su palakli atopa paumana CM Birena Haujuk Samgaliba Lampel Park ki phibam yengsinkre Manipur Lengana Impal West District ki manungsana leiriba Lampel Park asi asawbu water body ama oina samganabagi dama Haujuk paikhaliba asi ngasi hakthingna satunu Chief Minister N Birena yengsinkre Chief Minister gi yengsin kongset adura Cabinet Minister Gobidas Konthaujam Awangbung Niumai Dr. Sapam Ranjan Singha Thanaujam Basanta Kumar Singha Madi Kasim Basum Amadi MLA Mari Lenaba Water Resource Department ki official singju saryaki Chief Minister Rejuvenation Work of Lampel Park Water Body ki thabak paikhaliba sida khumang sakshina sangsilamba ubada thagatpa phongdoki loinana Lampel Park ki saruk sing lam khopsilamba sing takthoknaba asawba water body ma samgatuna ising nungsit ki phibam ningthina thamnaba phibam paikhatpa loinana Imphal manung amadi akoiba mafam singna thaknaba ising marang kaina phanganaba thabak paikhatkadori loinana asawba tourist center ama oiduna tourist sing ki yamna pamba mafam amasu ohengadori hanisu pausta supalakli atopa pawmana Kuki MLA Tarada Ain Goebe Exalokonaba Senior Advocate Khaidem Manina DJP da IBC role Pisinkre Manipur gi apun basaktam thugaina Kuki sing Goebe Separate Administration Matali Kuki MLA Tara Habidi KPA gi MLA ani Independent MLA ama BJP gi Minister ani yauna MLA Taret ki mathakta Ain Goebe Exalokotlo haina ngasi Senior Advocate amasum oiriba hanagi Chairman Commission ki acting chairperson oiramba Khaidem Manina Manipur ki Director General of Police DGP da IBC role Pisinkre IBC role sida pallibadi Manipur ki apunba saktam thugainaba separate administration gi demand tawriba MLA tarasina hawkiba me taraga nitho de statement ama thoktuna Manipur lenga ki mathakta lainingre separate administration ama PBU haina search toki masida natana Union Home Minister Amit Shah da su khoyek piduna memorandum ama subisinki Maduna Manipur gi tokaiba separate administration ama tanduna Manipur nungsi chanana leminariba kanglu masel gi marakta amaga yengthina naba selibasing asigi mathakta ain goeba sabsabe exalokolo haina DGP da memorandum asi pikibani DGP da bisin kiba memorandum aduga sapmanaba copy amasu Imphal West District SP da Pisinkre hairenasu pawsta makatari atopa pawmadana Sagang da Central Force thamba yaro haina maira paibising sirol ama yarektuna khongjang sangsim da sarkana tabida babu yaningdaba phongdokre Maitai Pangal amasum kom hairiba furup bahum masina khundariba Bisnupur District ki manungsana leiba irang amata leitaba Sagang Kaithil Central Force thamba yaro haina maike dongi miyamna sayolama sukna Kaithil da ahing yarektuna khongjang sangsilakpu Manipur lengana thausadana leiba sibu miyamna pianaba phongdokre Mitai Pangal amasum kom hairiba furup ahum masigi miyoisingna khundariba Sagang amasum masigi akoipa mafamsingda Central Forcing thamba yaro haina Make donge miyamna Sagang Kaithil ahing yarektuna thasigi taraga humdoidigi ahing yarektuna khongjang sangsilakibane khongjang asida saruk yariba khunja amana phongdorapigi matung inadi thasigi haukiba tang taraga nithoida India Army ki ma regiment ki personal sing laktuna Sagang da leriba Sagang Higher Secondary School leinaba honarakpadigi miyamna athingba thamki madugi matung thangna numit November taraga humdoigi nungthil pung ahum khara helakpada Maha regiment gi case par gari ahum Sagang Kaithil khamduna laislaki numit adu maktadigi miyamna akan mamong yaningba phungdoktuna Kaithil aduna leiba dukan sing thong londuna mafam adu yamlaba miyamna lambi da phamjinduna Kaithil ahing yarek pahorkibani magna hai hauji Kuki Militant singna satharakli bilal siga horakpham oiriba Susampur gi mafam singna Central Force thamduna mafam kyada buffer zone thamliba siga mari lendina Central amasum Manipur lengana Sagang gi mafam singa si buffer zone onthoknabagi thawongsa tharakpa mali miyamna yaningdaba sida lengana ngami haibagi matagum Sagang da Central Forcing thamjinbigano thamjinba tarabadi makhatana akanba khongjang sangsingani haikenasu pawsida su makhatarakli atopa pawmana DII ED tamnabiki admission process November loisilakudoroba tawdaba si lebak thibani desam Diploma in Elementary Education DEI ED hairiba course asi yamna hena khwairigi maroiba oza oirakadaba miyoisingi course amani haibasi haina rudrabasu miyam hupna khanglabani Manipur hairiba lamdam asida diploma
Elementary Education course asi tamnabagidamuk District Institute of Education and Training Diet Center si puna taraga matulay masida taramana tasing na Manipur lengakini lemoriba ama asina prabini Hariba Center taraga matuye si the State Council of Education Research and Training SCERT Government of Manipur da affiliate tawduna lagi Center taraga matuye si ki manungna private ki ama asidi mamang haptadagi satnaduna lakpa academic session aduna adumak satnaduna class phawbo tangkai sankhibagi phibamda leire haina Democratic Students Alliance of Manipur Deshamgi Secretary Publicity and Propaganda gi thopuriba thaudam shamjaina press thokpa sirola man hairi solosin hai SCERTC Government of Manipur gi makhada leiriba center tarasidi hauzu phawbo admission process amata tawdana leiriba siam gi iho ama lakpa ngairibra Laiba ama kunai ama sakot pahaibis education si yaudaba yade haibis punamana khangnaraba amadi malem pumana yanaraba wapamani mahai tamnaba honaba haiba sisu mahairu lup amagi tafodraba mathodangni maduna DEI ED course asi tamnaba honabagidama tuan admission process asibu tawgaduriba mari lainaba makok thongmusingna desamgi mitsingna satuna admission process honabagidama haijarabus tawdana Lairiba si mahairoi khunai yeknabani haina laudaba ngamlo hedi sai khudingi mamang thakte academic session ase July August admission process punamak loisinduna class hawi adu busalibe academic session ase gidi November loisilakadoroba fawa academic process fawa sathadana tawduna lairiba si yamna sathina lukraba course asi kari haina khanbi bano haina khanbada miyamna samamnare desamna aroibada appeal amadi section wafam thamlaklibadi the State Council of Educational Research and Training Government of Manipur gi Director Commissioner amadi Education Minister da thamlakli bu wafamdi athubude admission process tawduna class hona bohona biyo masina aikoi khudingmaki kanaba amadi afabu khunai ama oirakpada khumang section bu oigani hairene su pawsida makhatana fodurakli atopa pawmana sugunu da senthok lambi leitabadagi miyam hingbada ware seng kg da lupa yankhai yaubadagi sara henba fawu yaunare May ahumdagi hawrakiba kanglup irang asina khwairigi sathina solaba mafam ama oiriba sugunu kendragi manungsana leiriba sugunu amadi seraukolgi khunjasing senthok lambi leitabadagi hingmada hauze angako phangna ware hari pausiation sugunu da leiba khunjasing unaduna wari saba matamda hauze poinu matam asina sugunu gi imung kayada sara henba yaure mitei seng kg amada Hana lupa kuntra katret pirambadu hauzik lupa yang khayaure maduna sana basing phab wan ngamdabagi sara henba imung kya yaure hen phungdong rakhe makhatana phungdorakpagi matung indi sugunu amadi serau da hauzik santi oina leirabasu supam nompham leitaba haibadi senthok lambi leitabana atuki matik miyam awab oire sugunu kaithel hangdaba kuire supnatangi pan dukana ma anikhak phamduna posai yoliba si mangaire khunjasingna Mapal thokna su nompham amata leitre masina khunjasinggi sel thungi phibam da tuki matik sowale mairoi sing leirik ningthina tamhanba ngamdabagi phibam adu haujuk oirakle sera sida Kuki singna matam amada hektamak numai kapsinduna landara kadra haibagi singnaba leibana khunjasing haujuk gamna section leiri lawlokpagi matana khunjasingna phongdorapagi matungnadi kumgi lawlokpa horakpa matamda nong susinkhibana atuki matik awaba masumai onare haugi potoksi mamangsagi yengnarubada tangkhayan thari Maduna sabada mipal tang mahaibadu sugunu amadi se haujiktigi hauna thengnaba hore serex du sugunu kendragi MLA ke Ranjit ki maikhaidagi punjasing gi damakta pangbiya ba mateng de dumak leptana pangbi raidi haujik khulnga pu khunjasing ama toina punsinaduna ehing nungthil khaidana khulnga pu gi tabak yamna kana pakhali sugunu da leriba Manipur Police IRB BSF amadi Assam Rifles ki maikhaidagi su ngak sinbagi tabak sapsana sathari adubo Kuki singna landara katra haibagi singna bute dumak leibana akan mangak sinbagi taw pakhali haidi amaramda sintam hairiba serolam khagi nongpoklom kilometer amaram satnaga leiba Kuki kulasida khulai matik sana paiba Kuki militants kya sangsilaktuna kem ki manungda khutlingduna leire haibagi paus pangle hairiba Kuki singasi susangpur romdagi Tingang Pai Maikairom digi laklaga hairiba kulasida thonglabani maduna Kuki singna noma natraga nomadi sugunu amadi serau da landabigi sem sadun leirabra haibagi singnaba masu leiri hairina su pausida su palakli makhasa tharak poina kangla pawdigi topa maruiba paw khrana mitai lipuna yumpham yawdabu wanga ngangdana ba section warol thamnakli
National Media TS Brinda amadi Bablu Lutongbamna Mite Lipun Militant Group amani haina Fongdokiba amadi Nimaisa Luwangna social media yumpam yaudu bugorol Fongdokiba singkupna Thizindana Kangdana Haidokibu worol sing yumpam yauda Bramani Taudo Odu Yaning de Haina Mite Lipun Sirolaman Haidi Siroladuna Makatari Badi House Toli Birang Asiga Mari Lainana Brinda amadi Babluna Fongdokiba Wapam Singadu Matunda Muhana Taudanaba Singdokadabani Amaramna Nimaisa Luwangna social media ki kuthangda Mite Lipunbu masak muna khangdana yumpam yaudu bu wapam kaya ngang saklibasi matungda tawdanaba khangalakpaga loinana asiguma thawdoksing asi Mite Lipuna tumina yengduna lairoi Mite Lipundi Mite kananaba semkiba lipuni Mite bu pangal thona piba madi afaba asuma Mite community bu ikai khumnaba thamnaba leibani hainasu siorlasina su phongdorakli Makasa Tarakpuna Panam Pausi di Gito Papamre, Semzin Sazenbe Anglo Kuki War, DU na review meeting Pamdura Yingsin Gadori, Delhi University gi MA History gi syllabus the Semzin Sazenbe Anglo Kuki War gi Matangda, Tamlambadi gi political activist Meso Tanauzamna, University Sigi register the Walker, Atubo Matamna Department Siki in a review meeting Pamduna, Lopom Topa Kongtang Sung local Hena, register na Tazava Piraklahedi. Woka Chirolasi Delhi the Lady Meso Tanauzambu, Sagat Patna Singi Kumbu Mana, Pisin Kibini. Woka Chirola Dura Puari the Tokidaba Anglo Kuki War 1917 to 1919 Matokram University Sigi, Master syllabus Yaram Libano Amadi, Karimaram Gidamak Yaugadoribano. Loinana, Ministry of Home Affairs in Anglo Kuki War Tokiba Lati, have a wapam Pongdokraba Pawada. Maming Leraba University History Syllabus ta Matokramna Yoholam Libano have wapam sing Pali Haiden su paus the Makatana Pundurakli. Tentang to Papa, Low Paris Samaga Taragama to Hangam Tadun Henba Poto Putono Honari Kennedy. Low Paris Samaga Taragama to the Parks and the Maru Logiava, Hangam Tabaki Tabak Pakatuna, Potok Satok. Hengat Hanabaki Panam the Akanaba Pekesam same Magaluna Kumsi Sahiesida, Low Porisa Magataraga Matuida, Hangam Tadon Henba Poto Potona Bohonariana, District Agriculture Officer Impal West, Sagaism Kennedy in the Fondokradi. Ado house kunati Mam Paux Matangsel Sinderagim Miampuna Nawab the Yaminas and Sustainable Sigmaking Mang Pumda Makatana Tamzari.